Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan Khua Adai rai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 11, mơ̆ng glông 16 truh pơ glông 19. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ană khul tui anai: Samơ̆ Kâo pơhmư̆ tŭ rơnŭk anai hăng hlơi, kar hăng ƀing čơđai dŏ ƀơi anih pơtôm, iâu ƀing gơyut gơyâo gơñu hăng laĭ: Ƀing gơmơi ayŭp đing, ƀing gih ƀu suang ôh. Ƀing gơmơi čŏk, ƀing gih ƀu hia ôh. Yua kơ Yôhan rai laih, ƀu ƀơ̆ng, ƀu mơñum, arăng laĭ ñu djơ̆ yang ngă. Ană Mơnuih rai laih, ƀơ̆ng, mơñum, arăng laĭ: Anai mơnuih ƀơ̆ng ră huă lu, kơhŭ kơhăp kơ tơpai, gơyut gơyâo hăng ƀing pô tŭ jia, ƀing pô soh sat. Samơ̆ tơlơi kơhnâo pơtơpă yua mơ̆ng dŭm bruă pô. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta thâo laih, Yôhan pô pơñŭ rai yua mơ̆ng hiăp Khua Yang Adai iâu ñu. Hăng Yêsu Khua pô pơtlaih lŏn tơnah ñu rai tơdơi. Ñu pơtlaih abih bang lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing arăng ñu ƀu hluh ôh bruă pơtlaih. Ñu lĕ pơčah Yôhan pô pơñŭ hăng Yêsu Khua. Ƀing pô hmâo Jua Adai git gai, ñu amra thâo krăn bruă pơtlaih. Ñu amra tui gưt. Anŭn yơh Yôhan pô pơñŭ rai, ñu iâu jak abih bang ƀing ta kơmăng đuaĭ glaĭ hăng Khua. Hăng Yêsu Khua ñu rai, ñu dŏ jĕ giăm ƀing mơnuih soh sat, ƀing ƀun rin, ƀing tơnap. Tơma iâu jak gơñu čơkă bưng pơtlaih. Anŭn yơh ta pơpŭ kơ ơi Yôhan pô pơñŭ hăng ta tui gưt Yêsu Khua. Brơi kơ ta hmâo bưng pơtlaih. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta hmâo Jua Adai git gai, hmâo Jua Adai git gai pran jua ta. Ta tui gưt kơjăp. Čơkă Yêsu Khua jing pô pơtlaih. Yua mơ̆ng Jua Adai git gai, ta amra thâo krăn Yêsu Khua pô pơtlaih lŏn tơnah, hăng ta tui gưt kơ ñu. Ƀu hmâo Jua Adai, ta ƀu tui gưt ôh kơ Yêsu Khua. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta bă blai Jua Adai, tơma brơi kơ ta tui gưt kơjăp, kiăng khăp kơtang nanao. Amen.